Yie gorngv gorn-ndoqv ndaangc, gorn-ndoqv wuonv nyei hmuangv doic, mv baac wuov yie doic eix daux daaih, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, yie hnangv nor gorngv. Yie hnamv daaih douz joux waac oc, daaih gorngv ndaangc deix, gorngv ndaangc deix, mv baac yie mv hiuv duqv mienh waac longx, yie daaih hnangv nor dorngc daaih bun mbuo maaih dorngx zorc. Yie oix gorngv naaic, ndaangc mbuo mingh naaic yie hnamv taux mbuo i hmuangv dorng jaa naaiv, a'ndorm yie daaih gorngv nzunc mi'aqv. Mbuo i hmuangv dorng jaa naaiv gengh mbuo longx hnamv maah. Mbuo yiem la'guaih maaih dauh sieqv daaih ginv wuov naaic, mv baac gengh longx haic nyei nyuav. Aeqv, mbuo sieqv dorn yaac yiem maaih dauh dorn la'guaih daaih ginv mbuo longc naaic, mv baac gengh kuv nyei mengh dauh aqv nyuav. Aeqv, nor mbuo hnamv norm gorn-ndoqv nor, wuov, naaic mbuo mv zeiz la'guaih lorz daaih la'guaih oix longc daaih, weic zuqc Ziouv gengh ceix daaih bun mbuo. Aeqv, hnangv nor Ziouv ceix daaih bun mbuo nyei ziouc nor, mbuo hnangv haaix nor longx? Oix zuqc liepc wuonv ceix wuonv mbuo dorng jaa nyei jauv. A'muangx daaih daaih fin-saeng gorngv camv nyungc gorn-ndoqv oc, gomv biauv nyei gorn-ndoqv. Njang hnoi ninh aengx borqv jienv wuov deix mingh. Mv baac ih muonz yie za'naaic aengx bieqc mbu'ndongx mingh aengx gorngv deix naaiv wuonv nyei gorn-ndoqv. Ih muonz yie dengv Ging-Sou gauh camv duqv hinc cuotv za'lin mv baac maaih gauh camv deix naaic mv bei. Da'yietv yie longc wuov Ko^lo^si da'nyeic da'luoqc taux da'cietv, Hipv^lu da'luoqc da'betv, da'cietv da'betv. Ziang naaic nduov wuov, mv zuqc gorngv haaix nyungc aqv nor, mbuo ziang naaic daaih maiv haaix nyungc gauh jienv jiex yiem naaic Ging-Sou nor, mbuo daaih doqc naaic sou daaih, mbuo mangc gaax m'deix sou hnangv nor mbuox mbuo, m'deix waac-nyouz hnangv nor mbuox mbuo nor, mbuo yietc zungv tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Maaih muonc nyei hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih oc, bun yie mbuo ih hnoi maaih yietc hnoi nyei baengh orn, yietc hnoi nyei njien-youh, duqv buatc yie mbuo nyei muoz-doic juangc jienv dongh hnyouv dongh eix. Za'gengh maiv haaix ndau ndongc naaiv aqv. Baamh gen nyei nauc nyitc, baamh gen nyei njien-youh, maiv haaix nyungc ziqc duqv ndongc naaiv njien-youh, ndongc naaiv baengh orn. Laengz zingh gorx meih Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz hmuangx yie mbuo duqv zoux jienv ei yie mbuo nyei gong-mbaih daaih taux mv norm hoqc, yie mbuo yietc zungv aengx oix bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Tov Ziouv bun yie yiem naaiv zatv yie ganh njiec. Tov Ziouv bun yie yiem naaiv zoux maanc nyienh mv baac maaih lamh longc nyei waac yiem Ziouv daaih. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv oc. Dengv Yesu nyei singx mbuo daux gaux. Aamen. Hnangv nor mbuo mingh njiec nzungh yiem Yesu. Da'yietv nor mbuo zuqc njiec nzungh yiem Yesu oc. Mbuo hnangv nor haih njiec nzungh yiem Yesu? I hmuangv cai-doix haih wuonv naaic mbuo zuqc njiec nzungh yiem Yesu. Mbuo mv nangc bieqc hnyouv nor mbuo za'naaic dorh norm fangx daaih mangc oc, mingh da'nyeic kuaaiv. Yiem a'ndorm wuov daaih aanx mv duqv longc, nqa'haav daaih longc. Hnangv nor duqv fai? Njiec nzungh yiem Yesu. Yie mbuo nyei maengc se gorngv mv maaih da'dingx nzungh nor, hungh hec mbaang. Mv diuh ndiangx ih zanc yie ziux jienv fangx cuotv daaih naaic se ndiangx-mbaang nyei ndiangx-ndoih hnangv. Mbuo buatc mv maaih da'dingx nzungh deix hnangv. Oix zuqc mv norm gorn dorh mbuo mingh bieqc hnyouv taux i hmuangv dorng jienv jaa oix zuqc maaih da'dingx nzungh. Da'dingx nzungh haaix nyungc? Oix zuqc gan Yesu, zuotc Yesu nyei njaaux se daaih haih benx da'dingx nzungh. Doqc jangx deix Ging-Sou dengv mbuo, mbuo mangc, mv maaih Yesu yiem, maiv haih njiec nzungh, cai-doix haih mbaang. Mv longc Yesu nyei waac, mv longc Ziouv nyei waac, mv longc Ging-Sou nyei waac ei mbuo nyei hnyouv oix zoux. Da'fih fin-saeng dengv mbuo yietc biauv-mbaengx ndongc haaix hlang, yietc zei hlang yietc zei hungh hec mbaang, weic zuqc gorn-ndoqv mv wuonv. Yietc diuh ndiangx yaac fih hnangv nyei, se gorngv ninh hungh hec mbaang fai ninh gauh hlang nor, da'dingx nzungh mv njiec ndo nor, ninh hungh hec mbaang aqv. Hnangv nor yie se daaih dorh naaiv fangx daaih bun mbuo mangc, naaic se benx ndiangx-mbaang laaix mv maaih Yesu nyei maengc, laaix mv maaih da'dingx nzungh. Mbuo dorh da'dingx nzungh daaih beiv Yesu oc. Mbuo Tin-Hungh mienh, Yesu mienh, dauh dauh mbuo dorng jaa daaih, da'yietv nyungc jienv jiex ceix cai-doix oix zuqc maaih da'dingx nzungh yiem Yesu. Mbuo buatc wuov hmuangv doic maiv ei Ging-Sou fai ziangh se maiv maaih da'dingx nzungh. mbuo yaac hiuv duqv longx norm orqc. Longc jienv haic mbuo longc Yesu. Hnangv jaax mbuo gorngv, mbuo ganh baamh mienh nyei eix nor, mbuo maaih haaix nyungc daaih nor, mbuo heuc naaiv mbaanv mbuo laangh gox laangh ziouv mbuo, haaix dauh zoux hlo muoz-doic daaih tengx jienv nzaeng, haaix dauh hingh haaix dauh zuqc haaix dauh hingh, ziangh muonz se gorngv nziemx hnangv gorngv taux ndaamv muonz yaac gorngv mv sung. Mv baac se gorngv yie mbuo yietv dorh Ging-Sou daaih mbaih nor, mbaih daaih hiuv hiuv deix deix, naaic benx yie mbuo daaih dingc nzung dorh yie mbuo mingh, dorh yie mbuo mingh zoux longx, zoux longx, zoux longx, hnangv haaix nor mingh haaix nor mingh. Naaic se gorngv yie mbuo maaih Yesu nor, yie mbuo nyei maengc naaic lorz duqv buatc jauv mingh, mv zeiz hnangv mungz zaux jienv yie mbuo orqc. Se gorngv yie mbuo mv longc Yesu nor, yie mbuo hnangv mungz zaux jienv yie mbuo, yie mbuo nyei maengc naaic i hmuangv dorng jaa daaih zoux haaix nyungc orqc. Maaih nzunc baav yie mbuo nzaeng liuz jaax naaic gaax yie mbuo ganh, ih muonz mbuo nzaeng jaax weic haaix nyungc orqc? Mbuo lorz mv duqv jauv cuotv, i hmuangv lorz mv duqv jauv cuotv, laanh naaic laanh, ih muonz mbuo zoux haaix nyungc nzaeng jaax orqc? Mv baac se gorngv yie mbuo maaih Yesu, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou jauv nor, ih muonz yie mbuo nzaeng haaix nyungc yie mbuo hiuv nyei. Maaih dauh nzaeng sienx fim henv, maaih dauh nzaeng sienx fim mau, maaih dauh gorngv mv ei Ging-Sou, maaih dauh gorngv ei Ging-Sou daaih mengh mengh baeqc baeqc. Naaic Ging-Sou longc jienv haic yiem mbuo maengc orqc. Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac longc jienv haic yiem mbuo maengc, cingx daaih hmuangx doic mv mbaang, hmuangx doic mv zuqc caeqv nzaanx, mv zuqc bun fu'jueiv, i hmuangv bun nqoi mingh fu'jueiv, jiex ndau haaix nyei die gorngv nyei maa mv benx, jiex ndau haaix nyei maa gorngv nyei die mv benx. Fu'jueiv gan haaix dauh aqv? Jiex ndau gorngv dauh mv benx, jiex ndau gorngv dauh mv benx, heuc yie gan haaix, fu'jueiv yaac mv haih benx aqv. Hnangv nor, hmuangx doic wuonv naaic gengh jienv haic, gengh longc jienv haic, mv zeiz hnangv hnoi oix longc longc, hnangv hnoi guangc. Maaih dauh youz yiem naaiv, yiem Korng Laan daaih oc, mingh taux Meiv Guoqv mingh, ninh nyei a'nziaauc doic naaic gaax ninh, Lauh mv buangh aqv, meih daaih longc wuov dauh auv. Wuov dauh nziaauc doic dau gorngv, Yiem mbuo buangh liuz doic mbu'ndongx daaih zungv i dauh maiv loh. Aengx dauh gorngv, Longc auv mv zeiz gorngv heh wuov. Heh naaiv hnoi huv mbuo maaiz laengc maah, mv zeiz heh wuov. Hnoi nyei longc auv naaiv yietc liuz longc, aengx mbuo zuqc lorz gorn-ndoqv daaih ceix ndo ndo nyei, longc duqv wuonv nyei. Hnangv nor oc, naaiv se bun mbuo buatc naaiv taux naaiv gorn-ndoqv nyei jauv. Njiec nzungh. Hmuangx doic wuov nyei gorn-ndoqv oix zuqc njiec nzungh. Yiem Yesu se dorh norm ndiangx-nzungh daaih bun mbuo mangc hnangv oc, benx fangx mv baac beiv mbuo nyei maengc. Maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, cingx daaih haih njiec nzungh. Yiem Yesu cingx daaih haih wuonv. Hmuangx doic njiec nzungh. Tuix fuc oc, mienh nyei zaux, hmuangx doic njiec nzungh. Njiec nzungh wuonv yiem mbuo hmuangx doic gu'nyuoz. Ih hnoi i dauh fin-saeng yaac njaaux oc. Mbuo zuqc njiec nzungh yiem hmuangx doic, njiec nzungh yiem auv yiem nqox, njiec nzungh. Duqv Yesu daaih ceix mbuo nzungh njiec ndo ndo. Mbuo gauh camv yie buatc ndiangx naaic, nduov gorngv mbuo buatc ndiangx-normh go nyei i maengx nor, zimh ndiangx-nzungh nor, ndiangx-nzungh aengx mingh gauh go deix ndiangx-waac. Nzungh ndiangx mv la'guaih mbaang, weic zuqc ninh haih zorqv wuom, zorqv ninh qiemx zuqc yungz ninh nyei sin nyei wuov mingh gauh go zorqv daaih yungz, njiec nzungh, njiec nzungh. Hmuangx doic haih wuonv oix zuqc njiec nzungh, oix zuqc cuotv nzungh njiec yiem Yesu fai zipv Yesu daaih njiec nzungh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv nor yie mangc deix fangx ndaangc. Zuqc njiec nzungh yiem Ging-Sou, fai bun Ging-Sou njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc. Maaih nyungc mbuo haiz mienh gox njaaux mbuo gorngv, yie mbuo ndiev baac zanc baac maaih nyei gorn-jienv. Mbuo zoux ndeic mienh hiuv, maaih zungh miev nor, ninh hlo, ndau longx ninh hlo daaih mbaengc naaiv, baeng naaiv waanc baeng mv ndutv, jienv dingh. Mv baac maaih deix miev nor, mbuo hengx yietv baeng nor, mv maaih daaih dingx nzungh nor, ziouc baeng duqv cuotv hec nyei. Yesu mienh, dorng jaa nyei mienh, se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, Ging-Sou mv njiec mbuo nyei i hmuangv nyei maengc nor, mbuo la'guaih ei pou-tong nor, hungh hec aqv. Haaix dauh hungh hec nduov, hungh hec baeng. Mbuo mienh yiem seix zaangc aqv. Yie ndongc naaiv gox mv baac se gorngv maaih dauh tengx tengx wuov daaih mbuox yie gorngv, Ih, meih gengh nzueic gorngv nor, yie njiec naaiv yie mv biu, maiv yangh tei aqv. Yie mv baac se gorngv maaih laanh mienh daaih nuqv jienv gorngv meih naaic gengh nzueic gorngv nor, yie njiec naaiv yie zinh naaiv biu yaac duqv nyei. Hungh hec nduov nyei leiz nyei yie gorngv naaic, mv maaih gorn-ndoqv ni. Mv maaih Yesu nyei waac ziangh mbuo nyei maengc ni, la'guaih ziangh ei pou-tong. Haaix dauh daaih gorngv meih nzueic deix, meih ziouc aengx jaa, ih, nzueic mba'laai. Mv njiec nzungh yiem Yesu, mv longc Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, hungh hec nduov, hungh hec. Mbuo mienh ceng mbuo, mbuo ziouc haiz yangh jauv zaux mv taux ndau aqv oc. Hnangv nor, cingx daaih mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, hoqc Ziouv nyei waac, oix zuqc maaih hnangv nor juangc jienv hoqc, juangc jienv kauv, cingx daaih njiec nzungh ndo ndo. Mv gunv domh nziaaux buonc mv gamh nziex. Mv gunv haaix dauh ndongc haaix nzueic heuc m'tenv, heuc m'tenc daaih gorngv duqv nyei. Yie mv gamh nziex meih heuc m'tenc. Yie mv gamh nziex meih heuc m'tenv. Gorngv haaix nyungc duqv nyei. Yie njiec nzungh yiem Yesu, Yesu njiec nzungh yiem yie mi'aqv. Mv baac nduov mv zuqc yie. Yesu gauh longc jienv bun yie, yie maaih dauh mi'aqv. Se gorngv mbuo zuqv deix lui nzueic deix, maaih dauh janx-muangz fai daaih, o, ninh mbuo jiez gorn oix meih, ninh gorngv, o, meih diuh jangx-daaix naaic gengh nzueic gorx nor, mbuo mbuox ninh zeiz nyei, nzueic nyei, mv baac nyei auv maaiz daaih. Zeiz aqv. Mbuo zaangv mbuo dorng jaa nyei leiz aqv. Zaangv mbuo dorng jaa jauv maaih gorn-ndoqv wuonv wuonv liuz, mbuo mv zuqc gorngv, uv, meih ceng nyei naaiv jangx-daaix nor, daaix meih oix deix yie mborqc. Hungh hec ndorpc zeiz aqv, hungh hec mbaang. Mbuo baamh mienh nor, mbuo oix haaix dauh nor, mbuo daaih hnangv ninh damx somv nor, yie gorngv, yie nyanc deix duqv nyei. Ni, mbuo mv haih, ninh mv kuh ziangh gorngv mv duqv nyanc nor, ninh gorngv duqv nyei lorqc nor, mbuo ziouc i daaih zaux oc. Hungh hec ndorpc maah, mbuo mv maaih da'dingx nzung aqv. Mbuo hungh hec ndorpc yiem naaic. Hnangv nor mbuo oix zuqc njiec nzungh bun Ging-Sou nyei waac njiec nzungh yiem mbuo. Oix zuqc bun fin-saeng zunh doz waac bieqc mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo daaih naaiv yie hnamv daaih mv zeiz yie mbuo yiem bung daaih nyei nduov, cih ndaix zinh ndortv hnangv, mbuo yiem wuov haav daaih mv baac ndortv cie youh. Mbuo hnangv nor duqv mv deix bieqc daaih nor, mbuo haiz mv deix naaic mv daaih sux. Mv deix waac gauh longx jiex mv deix zinh oc. Hnangv nor oc. Aeqv, nor nor mbuo se daaih gorngv zuqc njiec nzungh, njiec nzungh. Maaih Ging-Sou njiec nzungh yiem mbuo, maaih Yesu waac njiec nzungh yiem mbuo. Ko^lo^si da'2 zaang da'6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv ziouc oix zuqc hnangv wuov nor juangc maengc ziangh jienv. Da'7, oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Ging-Sou mengh mengh gorngv mbuox yie mbuo mi'aqv. Yie mbuo hnangv haaix nor zipv Yesu liuz, ziouc oix zuqc ei jienv wuov njiec nzungh. Se gorngv haih njiec nzungh, cingx daaih haih ceix ndaangc ndiangx-normh, haih nyiemz ndiangx-normh, oix zuqc njiec nzungh mingh lorz wuom go go nyei daaih yungz, cingx daaih haih duqv ndiangx-normh nyiemz. Buatc jaa-dingh jaa-dorngx mienh, jaa-dingh jaa-dorngx longx naaic, ninh mbuo njiec buonv camv haic aqv. Ninh mbuo i hmuangv dongh hnyouv camv haic aqv. Mv zeiz ih hnoi dorng jaa jauv hnoi butv zoih nzunc baav a'jangc. Maaiz die maa nyei ประกันภัย fai la'haaix die daic maa daic mbuo haih duqv zipv ninh nyei fuqv wuov nyungc mv hiuv. Die daic taux ndau dorn butv zoih. Yiem Meiv Guoqv maaih deix Janx hnangv daaih yiem bung maaih nyei, maaiz auv nyei ประกันภัย maengc, ziex ziex waanc nyei daav za'eix hoic hauv auv daic. Maaiz maa nyei ประกันภัย maengc, fongv maa ndortv tei daic. Aeqv, mbuo duqv zorqv deix nyaanh. Njiec nzungh, njiec nzungh, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei zoux. Naaiv cai-doix haih wuonv, cai-doix haih njiec nzungh haih wuonv. Gorngv cai-doix mv njiec nzungh, hungh hec baeng. Ging-Sou mbuox yie mbuo hnangv nor oc. Njiec nzungh nyei jauv hnangv naaic mbuo mv zuqc gorngv, yiem mv bung mbuo zoux ndeic gauh camv gauh maac njiec nzungh. Mv baac mbuo i hmuangv haih njiec nzungh i hmuangv. Mbuo i hmuangv njiec nzungh se hnangv jangx mbuo juangc norm ga'naaiv ndong wuov, juangc norm มะพร้าว hopv. Mv baac yie haiz mbuo gorngv, mangc jienv meih nyei auv oc. Fatv daaih mv benx mangc. Gox daaih m'zing mbuov mangc fatv mangc mv zien. Zoux bun mbuo aengx nitv auv nqox nitv doic nitv doic, hnamv doic hnamv doic, njiec nzungh njiec nzungh. Orqc, hnangv nor. Yesu ziouc zoux Ziouv liuz ziouc oix zuqc caux ninh njiec nzungh ziangh jienv. Caux Yesu njiec nzungh ziangh jienv deix sou hnangv nor borqv oc. Ga'naaiv zuangx oix hlo da'yietv nor, oix zuqc ziangh jienv faaux ziouc oix zuqc duqv nyutc ziux, zipv nziaaux buonc, zipv wuom yiemx, cingx daaih haih hlo haih njiec nzungh. Yesu mienh nyei maengc, cai-doix nyei maengc, oix cai-doix longx faaux, oix zuqc zipv Ging-Sou nyei waac, oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zipv Singx Lingh nyei waac njiec mbuo nyei maengc, cingx daaih haih yungz mbuo i hmuangv nyei dorng jaa haih longx mingh, bieqc hnyouv nyei orqc. Oix zuqc zipv, oix zuqc zorqv duqv. Ei mbuo hnyouv hanc zoux, mv haih wuonv, mv haih wuonv oc. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv, hnoi-hnoi zipv Ziouv nyei waac oc. Singx Nzung Sou da'1 zaang da'2 yiemc gorngv, daaux nzuonx a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Dongh mv nyungc aqv. Haaix zanc yaac maaih Ging-Sou nyei waac yiem jienv mbuo maengc nyei mienh aqv, mv aqc mbaang, mv la'guaih tiuv, weic zuqc Ging-Sou nyei waac ziux yiez ndorm hmuangx hnamv taux Ging-Sou nyei waac, njaaux yie nyei waac hnangv nor dorng jaa, da'fin fin-saeng hnangv nor njaaux yie mbuo njiec nzungh. Ziux yiez dongh mv deix jauv daaih hnamv mingh hnamv daaih. Ziux yiez hnamv taux hnangv haaix nor ceix mbuo jaa-dingh. Lomaa Sou 12, da'1, da'2 yaac gorngv duqv mv deix waac mengh nyei orqc. Bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Ziouv fai mv horpc Tin-Hungh,